Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, сайыҥҥы сынньалаҥмыт бу тиийэн кэллэ. Бүгүҥҥү биэриигэ эһиэхэ биһиги кылгас сүбэлэри биэриэхпит, оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥнарын хайдах туһалаахтык атааралларын туһунан. Онон ол курдук биһиги бу оҕо тылын хайдах сайыннарарын туһунан эмиэ дьарыктары көрдөрүөхпүт, бу буочарын тупсарарын туһугар уонна элбэх кинигэни ааҕан кини тылын хаппааһын элбэтэн уонна күһүҥҥү үөрэх дьылыгар бэлэм буоларын курдук тыл сайдарын ньымаларын эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Ону таһынан оҕолорго олус интэриэһинэй уонна доруобуйаҕа туһалаах дьарыгы көрдөрүөхпүт. Талларабыт. Холобура, бу А букваны талыаххытын сөп, эбэтэр атын букваны. Бэйэҕит талан ылын. Аха, Юну. Билигин бу стопкаттан бэйэҕит талыҥ, буквалар алфавит бэрээдэгинэн ууруллан тураллар. Ю кэлин диэки баар. Аты Саша ханныгы талаҕын? Мен М букваны таларым буолар. М букваны. Б букваны уонна М букваны талабыт. Бастаан бастакы кылааска туттуллар тэтэрээккэ суруйан көрөбүт, онтон атын киэҥ сурааһыннаах тэтэрээппит лииһигэр холонобут. Саҕалаатыбыт дьарыгы. Бары көнөтүк олоробут, ручкабытын күүскэ туппаппыт. Бу курдук оҕолор сайыҥҥы кэмҥэ бэйэлэрэ иллэҥ кэмнэригэр буочардарын тупсарыахтарын сөп. Холобура, бу А букваны биир тэтэрээт сирэйигэр, аныскы букваны аныскы сирэйгэ ити курдук алфавиты барытын суруйан бараннар, буквалар холбоһуктарын кинилэр эрчийиэхтэрин сөп, ол кэнниттэн тыллары суруйарга уонна этиигэ киирэн текскэ көһөллөр. Бу кинилэр маннык кыраһыабай буочарынан бэйэлэрэ тугу саныылларын эссе быһыытынан суруйуохтарын сөп, эбэтэр ханнык кинигэни аахпыттарын, ол ис хоһоонун отзывын эмиэ суруйаннар бэйэлэрин буочардарын тупсарынан күһүҥҥү үөрэх дьылыгар кинилэр бэлэм буолуохтарын сөп. Кинилэр бу үөрэх предметтэригэр буочардара тубустаҕына экзамеҥҥа таба суруйаллара эмиэ тупсар, уонна холобура бу нуучча тылыгар, саха тылыгар уонна математикаҕа даҕаны кинилэр бу буочардара кинилэргэ көмөҕө кэлэр буолар. Шрифт арааһынай буолар. Бу шрифты биһиги бу судургу шрифтка олоҕурдубут. Буква омооно маннык судургу соҕус буолар. Ону таһынан атын шрифтэр эмиэ бааллар. Бу улахан кылаас оҕолоро эмиэ каллиграфическай буочарынан суруйуохтарын баҕарар буоллахтарына, бэйэлэригэр образец быһыытынан атын шрифтэри эмиэ ылыахтарын сөп. Маннык шрифт арый ыарахан буолар, кини маннык омооно арый уустук. Онон оҕолор илиилэрин эмиэ эрчийиэхтэрин сөп. Ол гынан баран бу кинилэр буква хайдах сөпкө суруллуохтааҕын быраабылатын батыһаллар син биир. Сайыҥҥы кэмҥэ оҕолорго кинигэни ааҕыыга дьиэҕэ үлэҕэ биэрэллэр. Ону учуутал бу литература учуутала эһиэхэ этэрэ буолуо дии. Эбэтэр бэйэлэрэ сорох оҕолор ааҕалларын олуһун таптыыллар уонна бэйэлэрэ кинигэ маҕаһыыныгар бараннар, бэйэлэригэр сөптөөх жанры таланнар, маннык ыланнар күнү аайы дьарык курдук эмиэ ааҕан сайыннаран эмиэ атаараллар. Эһиги ааҕаргытын сөбүлүүгүт? Билигин холобура бу эһиэхэ аҕыйах кинигэни аҕаллым. Мантан биирдии кинигэни сөбүлүү көрбүккүтүн талын. Джейн Остин талла. Саша Николай Якутскай да? кинигэтин талабыт. Билигин буоллаҕына төһө күн биһиги бу кинигэни ааҕарбытыгар суоттаан таһаарыахпыт. Кинигэ хас страницалааҕын көрүн. Джейн Остин суруй 382 страница. 254 страница. Күҥҥэ ортотунан хастыы страницаны ааххытын сөбүй сайыҥҥы кэмҥэ? Отут. Jordan, онно Саша отут. Билигин булаана бу Джейн Остин кинигэтин Василина хас күнүнэн ааҕан бүтэрэрин суоттаан быһаарыны, онно бэйэтин бириэмэтин оннук аттарыны. Билин 382 страницаҕын Jordan страницаҕа күҥҥэ ааҕар страницаҕар түҥэтэҕин. Онтон Саша буола Николай Якутскай кинигэтин страницатын ахсаанын көрөр уонна эн хаһааҕар этигини отут да отукка түҥэтэбит. Бу натуральнай чыыһыланы эмиэ төгүрүк натуральнай чыыһылаҕа түҥэтэбит. Бу манна биһиэхэ математика көмөҕө кэлэр. Уонна ортотунан хас күнүнэн бу кинигэни ааҕан бүтэрэллэрин оҕолор билигин суоттаан таһаарыахтара. Саша бу Николай Якутскай кинигэтин ааҕаргар ортотунан хас күн наада эбитий эйиэхэ? Аҕыс тоҕус күн. Тоҕус күн ортотунан 30 күн 30 страницаны күҥҥэ ааҕар буолаххына. Антон Василина? Тоҕус күн. Эмиэ тоҕус күн. Антон билин маннык ыйытыыга хоруйдаан. Бу маннык темпэннэн ааҕар буоллаххытына, сайын устата хас кинигэни ааҕан бүтэриэххитин сөбүй? Быһа холоон. Сайын устата. 10 кинигэни. Ааҕыахха сөп толору. Дьарык гыннахтарына оҕолор бу бээлэрэ суоттаан таһаардылар. Күҥҥэ отуттуу түөрт уонна страницаны ааҕар буоллахтарына, бу тохсус кылаас үөрэнээччилэрэ кинилэр сайын тухары 90 кинигэни ааҕан бүтэриэхтэрин сөп. Олус үчүгэй маннык дьарык буолар. Тоҕо диэтэргин бу оҕолор тылларын сайыннарар уонна нуучча тылыгар эмиэ кинилэр тыллары сөпкө таба суруйар буолаллар. Уонна атын даҕаны үөрэх предметтэригэр маннык дьарык олус диэн туһалаах. Аны туран биһиги буллаҕына математикаттан биир теманы ылыахпыт арифметическая прогрессия диэн. Бу тематтан формуланы ыламмыт биһиги эмиэ түргэн баайтык суоттаныахпытын сөп. Холобура задача маннык буоллаҕына, бастакы күн мин биир страницаны аахтахпына, аныыскы күн биир страницанан элбэҕи, ити курдук күн аайы биирдии страницаны элбэтэн иһэр буоллахпына, биир ыйга мин хас страницаны ааҕыахпыный диэн эһиги 2-3 мүнүүтэ иһигэр суоттаан таһаарыаххытын сөп. Быһа холоон билигин хас страницаны ааҕыам этэ дии саныыгытый? Өскөтүн күн аайы биирдии страницанан элбэҕи ааҕан иһэр буоллахпына, бастакы күн биир эрэ страницаны аахпыт буоллахпына. Быһа холоон сабаҕалаан көрүн хас буолуо дии саныыгытый? 31. 31 страница, Саша? Jordan страница диэтэ. Билигин бэрэбиэркэлээн көрүөхпүт. Мин эһиэхэ формуланы биэриэҕим. Икки формула баар, мантан биирэ табыгастаах буолуон сөп. Эһиэхэ кыратык этэн биэриэм иккис формулата. Сумма первых n членов арифметической прогрессии диэн. Тохсус класстар маны бары үчүгэйдик билэллэр. ОГЭларыгар эмиэ бу тема киирэ сылдьар. Ону бары билэбит. Тире дано диэн суруйабыт. Маннык формулабытын бастаан талыаххайым. СН. Иккис формуланы миэхэ этим биэрин эрэ. СН 2 А. 2А первый. 2А1. Плюс прибавить скоб N минус 1 умноженное на D. Д. Делим это деленное на 2, а потом умножаем на N. На N. Бу формуланы туһанабыт. Манна А1 хаска тэҥ эбитий? Бастакы А. Биир. Биир тоҕо диэтэргин бастакы күн мин биир эрэ страницаны аахпытым. Онтон күммүт ахсаана хаһый? Н. Н отукка тэҥнэһэр. Онтон Д диэн разность буолар. Биир. Биир тоҕо диэтэргин мин күн аайы биирдии страницанан элбэтэн иһэбин. Билигин туох баар дааннай биһиэхэ баар, задача биһигиттэн тугу ыйытарый? 30 күн иһигэр хас страницаны ааҕабыный уопсай сумматын булаҕыт. Билигин формулаҕа туруораҥҥыт задачаны суоттаан. Оҕолор ааҕан бүтэрдилэр. Онон бастакы күн биир страницаны ааҕар буоллаҕына, аныыскы күнүгэр бииринэн элбэтэн иһэр буоллаҕына, биир ый устатыгар хас страницаны ааҕар эбитий оҕо? 465. Бастаан хас диэбиккиний? 30 тоҕус диэбитин да? Онтон эн? 465. Эмиэ 465 сөпкө суоттаабыккыт. Ол эбэтэр оҕолор күҥҥэ биирдии страницаны элбэтэн истэхтэринэ, биир ый устата бу курдук халыҥ кинигэни ааҕан бүтэриэхтэрин сөп эбит. Элбэх да? Үчүгэй. Үчүгэй. Аҕыахха сөп эбит. Биирдии страницаны эрэ элбэтэн иһэммит. Онон бу математика биһиэхэ хас страницаны ааҕарбытын 2-3 мүнүүтэ иһигэр олус түргэнник көмөлөстө суоттуурга. Бу курдук оҕолор математиканы кытары дьүөрэлээн бэйэлэрин бириэмэлэрин аттара үөрэниэхтэрин сөп. Сайыҥҥы кэмҥэ маннык туһалаах дьарыгынан дьарыктаныахпытын сөп. Оҕолор бу курдук хас страницаны ааҕаларын суоттанан көрдүлэр. Онтон төрөппүттэр эһиги бу курдук оҕолоргутугар ааҕааччы графигын биэриэххитин сөп. Бу маннык таблицаҕа күн аайы хас страницаны аахпыккытын сурунан иһиэххитин эмиэ сөп кэтэниэххитин. Холобура, үөһээ өттүгэр биһиги кинигэ аатын, ааптарын уонна бу күннэри, күн ахсаанын уонна хас страницаны аахпыппытын эмиэ билиэтиниэхпитин сөп. Холобура, бу билигин суоттаабыт задачаҕытын эмиэ маннык күннэринэн тыыран көрдөххүтүнэ, эһиэхэ 465 страница эмиэ тахсан кэлиэҕэ. Ол гынан баран математика формулата биһиэхэ түргэнник суоттуурга олуһун диэн көмөлөстө дии саныыбыт. Бу маннык көрүөххүтүн сөп. Ону таһынан төрөппүттэр бу оҕолоргутугар хас кинигэни ааҕыахтарын сөптөөҕүн оҕолоргутун кытары ырытан көрөн бараҥҥыт испииһэк оҥоруоххутун сөп уонна бу сайыҥҥы кэмҥэ кинилэр интэриэһиргиир темаларын кини маҕаһыыҥҥа бараҥҥыт библиотекаттан улассаҥҥыт ааҕыаххытын сөп диэн. Онтон буллаана маннык үлэни биһиги эбэн эмиэ маннык сорудахтарынан күүһүрдүөхпүтүн сөп ааҕааччы дневнигин толоруохпутун сөп. Маннык дневниктар маҕаһыҥҥа эмиэ тыланаллар, ол гынан баран төрөппүт эмиэ бэйэтэ бу оҕотугар туох сыалы ситиһиэхтээҕиттэн саҕалаан уонна хас саастааҕыттан тутулуктаах буолар. Холобура, бу дневник ис хоһооно. Мин билигин эһиэхэ маннык лиистэри түҥэтиэм. Манна дневник ис хоһооно сүрүн чаастара сылдьаллар. Холобура, аан бастакы көрдөхпүтүнэ биһиэхэ. Хаһан ааҕан саҕалаабыт даатабытын суруйабыт, хаһан ааҕан бүтэрбит даатабыт баар, кинигэ ааптара, кинигэ аата, жанра көрөҕүт да? Онтон буллаҕына сүрүн геройдар кимнээҕий, хайдахтарый диэн бэйэҕит эмиэ ол дневниккытыгар сурунуоххутун сөп, кинилэри сүрүн характеристикаларын онно киллэрэҕит. Онтон кинигэ туһунан кылгастык кэпсээн иһитиннэриэххитин сөп, бу буоллаҕына бу кинигэҕэ туох сюжет ойууламмыта көстөн кэлиэхтээх, онтон кинигэ туохха үөрэтэрий диэн сүрүн өйдөбүлүн эмиэ бэйэҕитигэр кылгастык сурунан бэлиэтэниэххитин сөп. Оччоҕуна бу кинигэ ис хоһооно эһиэхэ үчүгэйдик өр кэмҥэ эһиги өйгүтүгэр хаалар, хатанар уонна туохха эрэ үөрэтэр буолар дии. Онтон кинигэни сөбүлээтиҥ дуо диэн бэйэҕит эмиэ санааҕытын этиэххитин сөп уонна чуолаан ханнык эпизод эбэтэр ханнык этии эһиэхэ үчүгэйдик өйгүтүгэр хатаммытын уонна сөбүлүү көрбүккүтүн эмиэ бу дневниккитигэр киллэринэҥҥит бэйэҕитигэр маннык элбэх саҥа туох эрэ арыйыыны эмиэ оҥостуоххутун сөп. Ону таһынан бу кинигэлэргэ биһиги элбэх саҥа тылы көстүөхпүтүн сөп, онон словарнай үлэни эмиэ бу курдук оҥостоҕут. Туһунан тылдьыт оҥостуоххутун сөп, онно билбэт тылларгытын эбэтэр сөбүлүү көрбүт тылларгытын киллэрэҥҥит, ол өйдөбүллэрин эмиэ ырытан көрүөххүтүн сөп. Уонна өссө биир үчүгэй дьарыгынан буолар, бу сюжетка эбэтэр герой туһунан сюжетнай эбэтэр предметнэй хартыынаны оҥорооһун. Маннык дьарыктар олус диэн туһалаахтар уонна оҕолор үөрэнэллэригэр хайаан даҕаны көмөлөһөллөр диэн биһиги бигэ билэбит уонна ол төрөппүттэргэ биһи маннык рекомендацияны биэрэбит. Күндү төрөппүттэр, онон оҕолоргутун кытары дьарыктаныҥ уонна сайыҥҥы сынньалаҥы туһалаахтык атаарыҥ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Мин Кучу Туйаара диэммин бүгүн Сашаҕа уонна Василинаҕа күһүҥҥү кучуттан минньигэс дыргыл сыттаах чэй оҥорорго үөрэх дьарык биэриэм. Дьэрэ оҕолор, бу эһигинниитигэр бэлэм кучу. Көрүҥ эрэ, сыттаан көрүҥ, хайдах эбитий? Бу кучуну биһиги күһүн хомуйабыт. Күһүн ол аата бастакы хаһыҥ кэнниттэн. Балаҕан ыйын бүтэһигин диэки бу Иван чай диэн үүнээйини билэҕит? Аха, бу Иван чай күһүн маннык буолар. Аха. Розовай өҥнөөх сибэккилээх. Бу көрүҥ эрэ оҕолор бу. Бу. Бу сибэкки билэҕит дии? Аха. Сөп бу хагдарыйан кини маннык буолбутун кэннэ былыр биһиги өбүгэлэрбит хомуйаннар чэй оҥостоллор эбит. Хаха иһигэр чэйи атыыһыттар аҕала иликтэринэ, бу отунан-маһынан, холобур бу кучуннан уонна бу чэрииннэн чэй оҥостон иһэллэр эбит. Сөп. Бүгүн боллаанан биһиги бу чэй оҥорорбутугар чэйбит сүрүн ингредиена кучу буолар. Онтон дьэ бу көрөргүт курдук холобур бу боҕуруоскай. Боҕуруоскай оту билэҕит? Богородскай хаайын боллаҕынан дыргыл сыттаах сыт кэлээччити хонууга. Ол маннык розовай, маннык өҥнөөх кыры кыра сибэккилээх бу үүнээйи. Ол гынан баран бу кинини хомуйаргытыгар туура тардан хомуйбаккыт. Өйдөөн кэбиһиҥ, хоуох силиһин туура тардан кэстэххитинэ кини уон сыл үүммэт. Ол иһин биһи харыстабыллаахтык сыһыаннаһабыт, кинини хайаан да кыптыйынан кырыйан, кэрэнэн хомуйан бэйэбитигэр төһө наада буоларынан хомуйабыт. Сөп? Онтон дьэ бу малина. Хэттаан көрүҥ эрэ. Наһаа үчүгэйтээх. Малина. Малина отонун туһатын бары билэбит. Бары билэбит. Хайыыбытый? Тымныйдахпытына, температурабыт таҕыстаҕына, баранньа сиибит, ийэбит тэбээбит, оҕом ыалдьыбыт. Дьэ оҕобор бу малина диди анаан сиэттэҕинэ киһи хайырый тиритэр уонна үтүөрэр температурата түһэр. Сөп. Аны бу тугуй? Дөлүһүөн. Чэйбитигэр бу мин кэпсии олорор отторбуттан бэйэҕит баҕа санааҕытынан эбиэххит, олуһун өйдөөн истэн олоруҥ. Дөлүһүөн туох туһалааҕый? Битэмииннээх. Битэмииннээх. Аамай элбэх битэмиин бу дөлүһүөҥҥэ баар. Уонна кини киһиэхэ сэниэ биэрэр. Аныгы үйэҕэ киһи һылайа сылдьар курдук дии. Эһиги эмиэ билэҕит ону үөрэнэн һылайан эрдэххит буолуо. Онон дьэ бу дөлүһүөн наһаа туһалаах. Сөп. Бу манна буолла бу көрөргүт курдук мин аны күһүҥҥү хэбирдэҕи хомуйабын. Дөлүһүөн күһүҥҥү хэбирдэҕин кини наһаа үчүгэй кытархай өҥнөөх буолар. Хэп амтана уонна һымнаҕас буолар. Аһыы буолбат, хабархай буолбат. Сөп, аны туран бу тугуй оҕолор? Билэҕит? Билбэккит. Бу болбукта диэн аттах. Кедровый стланник диэн сөп. Бу кини эмиэ наһаа туһалаах, бу киһи тыҥатыгар, тыынар органыгар, тымныйдаҕынан хааны ыраастыыр. Ол гынан баран чэйгэ бэрбитигэр кини эфирнай арыыта наһаа элбэх. Ол иһин кыратый кыратык аҕыйаҕа эбэбит. Сөп. Дьэ, өйдөннө дии. Билигин буолла дьэ кучубутун көрөбүт уонна наһаа үчүгэй турукка киирэбит. Наһаа үчүгэй наҕылыйан маннык үстэ үөһэ тынныбыт. Наһаа үчүгэй турукка киирдибит, тугу барытын умнан кэбистибит уонна оппутун наһаа үчүгэйдик маннык илиибитинэн, илиибит иминэн ыраастыыбыт. Олор бу быыһыгар атын от киирэн хаалбыт буолуон сөп. Көннөрү от. Ол ону иҥин ылаҥын ууран кэбиһэҕин туора. Итинник аһаа көтөҕө. Хоруйан итинник сырьёны аҕалбытым, эһиги бэйэҕит үөрэнэргит курдук. Чэ, бу маннык дьарык дьэ биһиэхэ сайын оҕолорбутун тугунан дьарыктыыбыт диэн хас биирдии төрөппүт иннигэр турар ыйытыы буолар. Онон холобур биһиги бу кэрэчээн кыргыттарбытын хиэтэ сылдьаммыт айылҕаҕа тахсан оҕолорбутун айылҕаны кытта алтыһарга үөрэтэбит. Ол тоҕо нааданый? Тоҕо диэтэххэ, киһи айылҕаны кытта дьүөрэлээн, дьүөрэлэһэн алтыстаҕынан киһи киһи быһыытынан эргиччи хайдыылаах киһи буолар. Эр Саша, холобур, эн от хомуйааччыгын дуо? Мин эбээбин кытары бииргэ кыракый сырыттахпына тыаҕа от хомуйааччыбыт. Эбээм хатарда уурааччы. Аны хаһыат үрдүгэригин өйдүүбүн наһаа чугаһыттаах буолааччы. Эбээбин сылдьан наһаа үчүгэй буолааччы да? Аһа, айылҕаҕа чыычаах ыллыырын истэ-истэ эбээбин кытта кэпсэтэ сылдьан наһаа үчүгэйдик бириэмэбин тарааччы. Көр холобур ол курдук эбээлэр дуу, ийэлэр дуу кыргыттарын кытта айылҕаҕа бииргэ сырыттахтарынан маннык дьиэ кэргэн эйгэтигэр эмиэ чугас сыһыан үөскүүр. Эйэлээх буолаҕыт уонна биир санаалаах барытын тэҥҥэ ийэҕитин кытта үллэстэр үтүө мааны далбар хотуттар буолан кэлин тахсыаххыт. Онтон бэйэҕит ийэҕититтэн уонна эбэҕититтэн үөрэммиккитинэн бэйэҕит кыргыттаргытын, оҕолоргутун эмиэ оннук үөрэтиэххит. Сирэ Саша уонна Василина оппутун ыраастаатыбыт. Туруккут уларыйда? Уларыйда. Кэпсии түһүҥ эрэ. Антистресс курдук бэйэтэ. Киһи уоскуйар уонна сынньанар диэн курдук. Василина? Мин ыраастааммын нааһы билээтим. Өйүм-санаам барытын ыраастынна, онно порядок ему алла. Сааһыланна. Сааһыланна. Дьэрэ оҕолор, аны бу кучубутугар бу оттортон эбэбит. Ким тугу эбиэн баҕарарый? Дөлүһүөн. Дөлүһүөн эбиэххин баҕараҕын да, Саш? Отон, отон ылбырайдым да. Оох, ылбаккын. Бу хаамай үчүгэйэ отугар. Дьэ. Хэппалы да? Өссө. Тэһэл бээ бутуктаахпытый? Чэ холобура 100 бырыһыаннан аллахпытына дии. Хүрбэ эҥин чэ. 30 бырыһыана атын. Бу кучуну кытта тэҥнээтэххэ. Дьэ. Дьэ. Сөп, Василина. Боҕуруоскайы биэххин баҕардыҥ да? Боҕуруоскай эттэхпинэ ханна бүтүн буоларый? Кини буоллаҕынан эмиэ эфирнай арыыта наһаа элбэх. Кини хайдах эрэ Миэхэ гинам амтанын билэҕин маннык киһини маннык хайда эрэ маннык освежающий амтанна оннук буолар. Сөп. Өссө туга биэххитин баҕараҕыт? Бу холобур болбуктаны эптэххитинэ оҕолор сөп. Кыратык кыратык эптэххитинэ кини арый даҕаны кып кыратыгылаҕына арый даҕаны маннык хомнаабат төттөрүтүн дьэ ордук күүстээх амтаннаах буолар. Малина да? Саша олох доруобуйаҕа туһалааҕын токкуйдуу олорор. Витаминнээх онно тымныыга, сөтөлгө игин туһалаах чэй оҥорон эрэр. Сөп. Ылаҕын? Өссө бихха баардым да? Сөп. Хэп оҕолор бу чэй оҥорорбутугар биһи маннык бэйэбитин истэн оҥоробут сөп. Интуиция диэни билэҕит? Ол курдук дьэ маннык биһиги сүрэхпит баҕатынан дьэ уонна наһаа үчүгэйдик барытын купаж оҥорон буккуйабыт. Дьэ аны билигин эн минньигэс амтаннаах чэй оҥоруоххун баҕараҕын. Онон буоллаҕына дөлүһүөнэ эптэххинэн кини. Минньийэр. Дьэ, аны буккуйабыт. Наһаа үчүгэйдик эмиэ турукка киирэбит. Уонна туох баар үтүө санаабытын саныы-саныы чэйбит туһалаах буоллун, минньигэс буоллун диэн санаабытын ууран туран чэйбитин оҥоробут. Тыаһа наһаа үчүгэй Хаарга майгынын. Хаарга майгынын. Хаар түспүтүн кэннэ эмиэ хомуйуллар бу кучуну. Аны билигин бу чэйбитин бу манна хомуйабыт пакеппытыгар. Бу угабыт уонна бу маннык наһаа үчүгэй этикетка. Аны туран сайын от хомуйарга, холобур, төрөппүттэр оҕолорун кытта бииргэ хомуйа сылдьан, бу оту ханнык күҥҥэ хомуйбуттарын, ханнык сиргэ хомуйбуттарын, маннык этикеткаҕа наһаа үчүгэйдик суруйан, бэлиэтээн кэбиһиэххитин наада сөп. Тоҕо диэтэххэ, от икки сыл, чэ, ортотунан икки сыл ууран туруохха сөп оту, онон буоллаҕына билэргэ наһаа наадалаах буолар. Сөп. Аны хомуйан баран тутатына кинини хөппө куурдуохха наада. Итиннэ буоллаанан мин сүбэм диэн, холобур, ханнык баара нэһилиэккэ биология учууталлара бааллар, отоһуттар бааллар. Онон буоллаҕынан ол кинилэри кытта сүбэлэһэн, кинилэр хаһан баара эһиэхэ үөрэ-көтө сүбэлиэхтэрэ дии саныыбын. Эбэтэр буолла бу маннык наһаа үчүгэй кинигэлэр бааллар, кэнники да кэмҥэ тахсыбыт араас кинигэ барыта баар. Бу манна холобур ойуута оҕолор көрүҥ. Бу кинигэ ойуут бу ойууннан көрөн эһиги ойуурга бараҥҥыт холобур тыый бу кырдьык даҕаны бу дьэҥээм оттурар эбит диэҥҥит билэҕит сөп. Ол онно бу ойуута наада. Аны туран араас отоннор Бу Саха сирин отонноох үүнээйилэрэ диэн кинигэ баар. Аны бу манна эмиэ бу көрөбүт оҕолор бу хаптаҕас, кытыан. Бу маннык көрөммүт, ойуннан көрөн биһиги хайыыбытый? Билэбит. Билэбит, үөрэнэбит. Сөп. Аны туран айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыаны умнубаппыт. Саамай сүрүн дьарыкпыт диэн биһиги ийэ айылҕабытыгар үтүө сыһыаны оҕолорбутугар иитии буолар. Онон холобур биһи айылҕаттан бэйэбитигэр сөп буолары эрэ ыларга оҕолорбутун үөрэтиэхтээхпит. Холобур бу кучу экосистемаҕа наһаа наадалаах үүнээйи оҕолор. Ол аата тугуй? Кини бааһырбыт сиргэ үүнэн тахсар, бу бааһырбыт сири эмтиир. Ол кэнниттэн титириктэр, хахыйахтар үүнэннэр ойуур маһа үүнэн тахсар. Кучуну оҕолор сахалар таҥара биэрбит ото диэн ааттыыллар. Тоҕо диэтэххэ былыр уу сут дьылларыгар өбүгэлэрбит ынахтарын кучу оту илиилэринэн хомуйан аһатан тыыннаах хаалбыттар эбит. Онон биһиги айылҕабытыгар сыһыаммытын куруук өйдүү-өйдүү оту маһы хомуйуохтаахпыт диэн саныыбын. Уонна оттон былыр-былыргаттан биһиги өбүгэлэрбитигэр отоһуттар элбэх этилэр, билигин да бааллар, ол удьуорунан бэриллэр дии саныыбын, хааммытыгар баар. Онон эһиги эмиэ бу бүгүн үөрэммиккитин олоххутугар туһаныаххыт диэн баҕа санаабын этэбин. Онтон оҕолор мин бүгүн эһиэхэ анаан эрдэттэн бу дөлүһүөнү көөнньөрөн аҕаллым. Кинини термоска көөнньөрүөххэ сөп. Көрдүгүт, бу термоспут иһэ хайдаҕый? Тимир буолбатах бытта дии, өстүөкүлэ. Оту, ханнык баарар оту өстүөкүлэ термоска көөнньөрүллэр. Сөп. Ону холобур билигин биһиги дьэ кини хайдах утах буолар эбитий диэн көрүөхпүт. Дьэрэ олор бу. Көрүҥ эрэ. Хайдаҕай? Өҥүн көрүҥ. Үчүгэй да. Бу ааттаах үчүгэй утах буолар. Көрдүгүт? Дьэрэ, маннык көрүҥ эрэ. Хайдаҕай? Сөп. Манна ата ким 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 хөбүлүүр кутуон хөп, кутуо да хуохха эмиэ хөп. Бу ааттаах туһалаах утах буолар. Дьэрэ Саша амсайан көр эрэ. Наһаа минньигэс. Наһаа үчүгэй. Ханна хара интересный баай амтаннаах. Дьэрэ Анна Васильевна амсай эрэ. Хотун амтаннаах. Ну, то. Обычный чэйдэргэ вообще майгыннаабат. Майгыннаабат. Туһалаах чэй буолар оҕолор. Дөлүһүөн чэйэ. Бэйэҕит итинник хомуйан, хатаран чэй оҥостуоххутун сөп эбит. Саша уонна Василина бүгүҥҥү уруокпутугар эһиги туох туһалаахха үөрэннибит дии саныыгыт? Мин санаабар маннык чэй оҥорор диэн олус интириэһинэй, туһалаах уонна айылҕаны бэйэн өссө үчүгэйдик билэҕин, айылҕаны кытта алтыһаҕын уонна доруобуйаҕа туһалаах. Махтал. Василина? Мин чэй оҥорорбун ыннык Вообще кыраттан чэйин оҥорохпун баарар этим. Онон инник кыайан оҥорбот этим. Онон билигин оннук кыра мечтам исполнилась диэххэ сөп. Уонна мне чай вкуһа понравилось. Мин өссө иһиэм этэ. Дьэ, Саша уонна Василина бүгүн биһи наһаа үчүгэй дьарык оҥордубут. Уонна дьэ төрөппүттэргэ анаан этиэхпин баҕарабын, сайыммыт чугаһаан иһэр, күөх Сайыммытын куоттарбакка, оҕолоргутун кытта айылҕаҕа сылдьыҥ, оҕолоргутун айылҕаны кытта алтыһарга үөрэтиҥ, туһалаах оттору хомуйан, кыһын устата иһэр чэйгитин оҥостуҥ.